Sakantikon ia angni Mrong Raksing Marak channel-ona rimchaksoa. Ia nambegipa somaina anga dingtangmancha Gitel Jisu Kristoko mitelna gita namnika. Aro ian ia video-de na·simang sakantiko mitelani video ong·a. Maina anga adita jarangna, adita somairangna anga angni YouTube channel-ko chalaianio bang·a neng·sikmanirangko man·genchim ong·oba anga 1K-ko gapatna gita man·aha. Ian dingtangmancha angna Isol Jehovani dakchakani ong·chongmota ine anga bebe ra·a. Bebe ra·a anga ia angni YouTube channel-ko chalaianio bang·a neng·nikanirangko man·a. Neng·nikanirangko man·genchim ong·oba anga 1K-ko gapatna man·ani gimin bilongen anga kusi ong·chongmota. Ia 1K-ko gapatanira ian angni struggle ka·anichi ba angni jotton ka·anichi ong·ja. Indiba jerangan angni channel-ko ba angni video-ko niachim ba angna support ka·achim na·simangni a·selsa anga ia 1K-ko gapatna gita man·aha. Uni gimin anga chonchongipa YouTuber-rangko aro dal·dalgipa YouTuber sakantikon anga angni gisik ka·tong gimikchi mitelna gita namnikenga. Maina na·simang angna support ka·jagenchim ong·ode, anga 1K-ko gapatna gita man·jawachim. Indiba na·simangni dakchakanichisa, na·simangni angna support ka·anichisa, anga indakgipa gadangona sokna gita man·aha. Uni gimin anga angni YouTubers sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi mitelgijan ong·na gita amja. Na·simangko mitelbea, na·simangni janggi tanganina, na·simangni nokdangna, na·simangni YouTube channel-ko chalaianio Nokgipa Isol bang·bea patiani aro dakchakanirangko on·kuchina. Dingtangmancha da·alde ian angni kusini sal ong·a. Aro anga 1K gapani gimin anga mitelsokja, nigimin Isol Jehovako mitelan baksa video nienggipa sakantiko aro YouTubers sakantikon anga mitelatna gita namnika. Uni gimin na·simang angna support ka·angkubo, jedakode anga monetize ka·na gita man·gen. Na·simangni support-ko nangkuenga. Na·simang sakantikon mitelbea, na·simang sakantikon Nokgipa Isol tom·tome dilangchina angni sika aro bi·a sakantikon. Anga video-ko ra·baengon da·alde anga namen kusi ong·suenga mo kobolko man·soani gimin. An·chingni ka·sagimin ripengskaoni YouTuber-rangoni Mrong Rakseng Marak 1K-ko man·aha ine mina niksona gita man·aha. Mrong Rakseng Marakna tariatenga. Nang·ni YouTube-ko chalaianio, binchipe chalaianichi, jakkalanichi, changa sapaniko jakkalanichi, na·a 1K subscriber-ko man·aha. Iana dingtangmancha anga Mrong Rakseng Marak nang·ko mitelbea. Mikkangchi janggi tanganio nang·ni nokdangna aro nang·ni ministry-na, dingtang dingtang ministry-na Isol nang·na bang·a patiani on·china. Mrong Rakseng Marak nang·na anga congratulation-ko on·atenga. Sakantikon mitela. An·chingni ripeng saksani 1K gapani gimin video tariatenga. Congratulation aro Mrong Rakseng Marakna. Maina bia bilongen neng·sikime ia YT-ko chalaibaengaha. Uni neng·sikime chalaibaanio da·alo ua 1K subscriber-ko man·aha. Una anga bilongen kusi ong·a. Kusi ong·e ia video-ko tariatenga. Aro mikkangchi namdape tariangna jotton ka·pabo aro namdape video-ko tarie an·chingni ripengskarangna share ka·pachina. Iakosan anga aganatenga. Congratulation. Mungan Nobendro Sangma, NS Gagra TV channel-ni owner. Anga iako aganatenga na·simangna. Angni nambegipa salamko anga chingni ripengni Mrong Rakseng Marak. Nisoenggipa sakantikon salam. Ia chol aro somoiko on·enggipa Nokgipa Isolko mitelchengna gita kusi ong·bea. Gnigipao Mrong Rakseng Marak channel-ni owner-ko mitelna gita kusi ong·bea. Congratulation, nang·ni 1K member gapahanina kusi ong·chakbejok, changsatai congratulation, Mrong Rakseng Marak. Mong Raksing Marak channel-na kusi ong·chakbeani kattako agana angna somoiko on·anina. Mong Raksing Marak channel-ni owners-ko mitela. Anga ia somoini bako kan·dikesan somoiko ra·gen aro kan·dikesan agana gita anga sikenga. Mong Raksing Marak nang·ni YT-ko chalaibaanio nang·na neng·nikani jajani somoirangde dongchongmota ine anga bebe ra·a. Maina mandena neng·nikatani jajatani somoirang sokbatelaia aro sokbaani dongtelaia ine anga bebe ra·a. Indake ong·genchimoba na·a ia YT-ko chakchike chalaibaa, jajatanirang, neng·nikatanirang jeba ong·chong, iarang pilakko chakchike na·a chalaibaaha ine da·alo anga nikna gita man·a. Uni giminsa, chakchikani giminsa, da·alo na·a members-ko gapitna gita man·aha. Kusi ong·chakbejok, Mrong Raksing Marak, mikkangchi nang·ni YT-ko chalaianioba nambata gadangrangona sokna chakchike chalaiangkubo. Nang·ni Mrong Raksing Marak channel pangnan bai kam·gipa ong·china aro nang·ni janggi tanganio Nokgipa Isol pangnan ong·china angni sika aro bi·a. Changsatai congratulation, Mrong Raksing Marak, nang·ni nokdangna aro nang·na aro nang·ni pilak janggi tangani somoirangna Isol bang·beako mikkangchi patiskachina. Mitela. Mitelbea, jerangan ia video angna congratulation-ko on·pahachim. Na·simang sakantikoba angni gisik ka·tong gimikchi mitela. Isol na·simang baksaba ong·china, na·simangni channel dal·rorogipa ong·china, angni namaskaniko on·na gita namnika. Aro anga ia video angni viewers-rangna ba owner-rangna anga indake aganna gita namnika. Jerangan na·simang 1K gapkujaengachim, na·simang gapaigen, na·simang joton ka·bo, na·simang struggle ka·bo, na·simangni chakchike kam ka·anichi, na·simang anggitake 1K-ko na·simang man·aigen. Member tang·onani gimin na·simang sko rim·e chanchie dongainabe, indiba batesa na·simang 1K gapna nanga ine na·simang joton ka·bo. Salantian na·simang video-ko upload ka·jrongbo, aro nike sakgipinrangni live stream-chin upload ka·jrongbo, iako na·simangna aganna gita namnika. Uni gimin na·simang sakantikon mitelbejok, jerangan angna support ka·engachim, na·simang sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi ia video mitelna gita anga gual chong·motja, mitelbea, na·simangni janggi tanganina Nokgipa Isol bang·bea patianiko on·china.